Karena infak nyan beurangkaho jeuet. Seumoga geutanyoe muphom. Allah na peugah, "Fasaufa nu'tihi ajran azima." Insya Allah, uroe kiamat na balasan syeuruga bak Allah. Maka ilôn bak malam nyoe, ureuëng mé céléng pih kana ipat, neuci meujok-jok bacut-bacut sapo, nyoe péng nyoe ho tamé ngat tangieng malam nyoe na hi dakwah putan. Meunyoe andai kata dubnoe ramé ureuëng seudeukah meurumpok 300 ribée, berarti bék neupeuduek dakwah lé tho ukeue, hana perubahan. Beuet tiep malam, kriet tiep malam barô. Ya, hampai. Ha, jadi malam nyoe meupadub kamoe jok Abiya, neujok seudeukah, neubuka dompet, neucok péng, ka neutiek lam céléng, bék lé neutiek. Neungieng ateueh céléng, neungieng ateueh péng. Péng nyang neutiek, nyang hi droeneuh. Bék neutiek péng nyang hi gob. Ha, meunyoe droeneuh awak, ha, Kapitan Pattimura, nyan bék neubalek ôn 2000, ôn 1000 neutiek. Karena bak cap péng nyang mat parang, ha. Ha, si bingkeng mi 1000 rata sagoe bingkeng ureuëng. Ha, tapi nyang tersenyum mah 50 nyang ka meuhina, grong sangat. Ha, jadi bék kriet-kriet neuh. Nyoe malam nyoe tapeugah haba masalah Isra dan Mi'raj, Rasulullah na kriet geuh. Ha, taci jok sigoe rot. Ho tamé péng nyan, ho nyang neupakée, nyang penting keu agama. Ha, jok keu aneuk yatim lom nyang na i gampông jeuet cit. Neupulang bak lôn neujok keu BMU. Artinya pergerakan peduli sosial nyang teungoh tabangun lawét nyoe. Ha, na kamoe, na geupeudong saboh LSM lé ayah, ha, Rumah Peduli Sosial, ha, nyang neubuet nan deungon BMU, nyang pergerakannya tentang sosial, artinya tajak peugét rumoh ureuëng nyang gohlom na rumoh, ubé-bé mungkin tapeugét. Neujok keunan pih jeuet, bak soe kamoe jok biya, meunyoe neujok bak lôn lôn puwoe keudeh. Oh, neukirém keu droeneuh pih jeuet, hana masalah. Adakala tacok péng nyan, tajok keu aneuk yatim nyang na lam dayah-dayah inoe Sabang, ataupun ho nyang mungkin lah. Karena infak nyan beurangkaho jeuet. Seumoga geutanyoe muphom. Allah na peugah, "Fasaufa nu'tihi ajran azima." Insya Allah, uroe kiamat na balasan syeuruga bak Allah.